Welcome to today's lesson, Level 2, Lesson 4. Before we get going, please sit in a comfortable position. Put your hands loosely on your knees or upper legs. Close your eyes and breathe in and out slowly 5 times. With each breath, go slower and deeper into relaxation. Please go ahead. Okay, if you have not yet finished, please complete your current breath cycle in the next few seconds. Ready to start today's lesson? First, as usual, we will take you through the concluding dialogue of yesterday's lesson, Level 2, Lesson 3, and then we will start with today's lesson. شو أستاذ جميل؟ وين كنت امبارح؟ تلفنت لك أكثر من 20 مرة وما رديت. حبيبتي شو بكي؟ ليش معصبة؟ كنت مع أصحابي على البحر. وليش ما قلت لي؟ كان فيك تتلفن لي وتقول لي وينك، ما هيك؟ طيب المرة الجاية، مبسوطة هيك؟ وشو عملتوا هونيك؟ كيف رحتوا؟ بسيارتك أو بسيارة حدا من أصحابك؟ لا أنا رحت بسيارتي، كل واحد راح بسيارته، ما عدا كمال إجا معنا عشان سيارته كانت معطلة. رحنا على جبيل على مسبح بيير وأصحابه، وضلينا هونيك نص النهار للساعة 4 هيك شي. والله أستاذ جميل، إن شاء الله انبسطت. ما كان في بنات، بس شباب لحالكم؟ لا، سامي وماجد راحوا مع نسوانهم، في بس أنا وكمال كنا لحالنا. إيه أنت كنت لحالك، بس كان في بنات هونيك بالمسبح. أكيد أنا بعرفك، الحق عليك ما قلت لي. ما فهمت حتى هلأ ليش ما تلفنت لي. Today we will look at ألوان، colors، ألوان، and at تياب، clothes. تياب. Whenever you hear 3 words in a row in Arabic after 1 in English, we will be presenting you with the masculine, feminine, and plural forms respectively. The color white is أبيض، بيضة، بيض. أبيض، بيضة، بيض. This color comes from the color word for egg white, which is بياض، بياض. The words أخضر، خضرة، خضر mean green in their respective masculine, feminine, and plural forms. أخضر، خضرة، خضر. As in many other languages, this word comes from vegetables. The word is خضرة، خضرة. The word for yellow is أصفر، صفرة، صفر. أصفر، صفرة، صفر. And is derived from the egg yolk, the yellow part of the egg, called صفار. Before moving on to a next set of colors, did you notice how these change from masculine to feminine and to plural? They all change rather similarly. Here are all the masculine forms. أبيض، أخضر، أصفر. أبيض، أخضر، أصفر. The feminine forms are بيضة، خضرة، صفرة. بيضة، خضرة، صفرة. And finally, the plurals are بيض، خضر، صفر. The next set of colors changes differently. The Arabic word for brown comes from the name of the coffee bean called بن، بن. The word brown is بني، بنية، بنيات. بني، بنية، بنيات. Orange comes from the name of the fruit called بردقان and is referred to as بردقانة، بردقانية، بردقانيات. بردقانة، بردقانية، بردقانيات. Lastly, the word for dark blue comes from كحل or kohl in English, used in makeup. كحلي، كحلية، كحليات. كحلة، كحلية، كحليات. So what was brown? بني، بنية، بنيات. بني، بنية، بنيات. How can you instantly boost the number of colors you know in Arabic instead of us talking you through all the colors one by one? Perhaps learning the words light and dark might help. فاتح، فاتحة، فاتحين. Is the masculine, feminine, and plural for light. فاتح، فاتحة، فاتحين. The word for dark is غامق، غامقة، غامقين. غامق، غامقة، غامقين. Okay, let's use all of the above in combination with some objects we learned. Let's start with سيارة. Car. طيب شو يعني What's the color of your car? بالعربي؟ Literally, you say, what color your car? شو لون سيارتك؟ شو لون سيارتك؟ An answer could be, it's light green, or actually literally, its color is light green. اعطيني الجواب بالعربي إذا بتريد. لونها أخضر فاتح. لونها أخضر فاتح. طيب شو يعني؟ What color is your cup? بالعربي. The word for cup, in case you forgot, is فنجان. And imagine saying it to a woman. شو لون فنجانك؟ شو لون فنجانك؟ شو لون فنجانك؟ When giving your answer, remember we are discussing a male object, so it's not لونها, but say it's dark yellow. لونه أصفر غامق. لونه أصفر غامق. What else? Ah, what about pen? تتذكر شو هي الكلمة؟ Pen. بالعربي؟ قلم. يلا كيف فينا نقول؟ What's her pen color? شو لون قلمها؟ شو لون قلمها؟ Imagining her pen is brown, please answer the question. لونه بني. لونه بني. Okay, enough for now. Let's have a slight change of topic. When talking about skin color, you can use أبيض or بيضة to indicate a man or woman's skin is white, and you say the personal pronoun or name before it. مثلا فينا نقول أحمد أبيض أو هي بيضة. The same applies to other skin colors, which we will now look at. If a person is light brown, you literally say wheat skin, which translates as حنطي. Or حنطية. For a man and woman respectively. حنطي، حنطية. To say a person is brown or tanned, you can say أسمر or سمرة. أسمر or سمرة. Because Lebanese come in many skin colors, using such word carries no racist meaning. We talked an awful lot about colors, but at the beginning of this lesson we promised you another topic. Do you remember what it was? It's ثياب. Clothes. ثياب. Let's start with a few clothing items, and we will give you singular مفرد، مفرد. And plural جمع، جمع. Of each. جاكيت، جاكيتات. جاكيت، جاكيتات. Means jacket. Boot translates as بوت، بوتات. بوت، بوتات. The word blouse becomes بلوزة، بلوز. بلوزة، بلوز. Shirt becomes قميص، قمصان. قميص، قمصان. Okay, we have quite bombarded you with new vocabulary in this lesson. Let's bring things together. أعطيني سؤال. What color jacket is this? بالعربي. شو لون الجاكيت؟ شو لون الجاكيت؟ What if it's green? لونها أخضر. لونها أخضر. If talking about a t-shirt or قميص in Arabic, كيف فيك تقول it's yellow. بالعربي؟ لونه أصفر. لونه أصفر. Time for some feminine words. When saying, what color is the suit? How does it translate to Arabic? شو لون البدلة؟ شو لون البدلة؟ If the color is black, how would you answer? You're not sure, right? Because we did not give you the word black yet. Here it is. أسود، سودا، سود. أسود، سودا، سود. طيب هلأ. Say, it's black, and remember that the word is feminine. سودا، سودا. Now try to say in Arabic, what color is the blouse? شو لون البلوزة؟ شو لون البلوزة؟ To answer this, one could say, its color is dark blue. لونها كحلة. لونها كحلة. Do you know why we use masculine color كحلة after the word? لون. Because in this case, the color كحلة is describing the color and not the blouse. The color is dark blue. Two lifelong friends, Khadi and Khada, are shopping together. Khadi got a job at the Franza Bank office in Hamra, and since it is his first job, he needs a suit. So he invited Khida to help him out. He hopes to rely on her taste and make a grand impression on his first day at the office. Right now, they are at the shop. شو يا غدي؟ شو لون البدلة المفضلة عندك؟ والله ما بعرف، بحب كل الألوان وكمان حسب بأي وقت. وانتي شو رأيك؟ أي لون بيلبق لي؟ أوف، كيف أنا بدي أعرف؟ يلا قيس هيدي بدلة هيوغو بوس الكحلية وبعدين منشوف. كحلي؟ أنا؟ أبدا مش ممكن، ما لبست كحلي أبدا بحياتي. شو بك؟ لحظة شوي، بفتكر بيلبق لك كتير هيدا اللون. خلص بتطلع حلوة، هيدا رأيي. يلا روح غير تيابك. طيب يلا، بس قبل بدي فتش على بدلة تانية غير لون. أي لون تنصحيني؟ شو ما عندك رأي؟ عن جد مش معقول. بس بتعرفي اليوم أول مرة بحياتي بشتري تياب رسمية، إذا بتريدي يلا. طيب شوف هيدي بدلة جورجيو أرماني سودا. ايه والله هيدي حلوة. شو ما بدك تقيس؟ لازم تقيس بالأول كيف بيطلعوا عليك وبعدين بنحكي. يلا دقيقة رح بلش بالسودا. والله تشبه مدير البنك، عن جد بيلبق لك هاللون وهالبدلة، كتير رجالية. هلأ انت بتعجبني. اوه يسلموا حبيبتي، بس ما لازم نفتش على كلسات صبابيط وقمصان؟ مش كل شي من نفس المحل، يلا نفتش بغير محلات، وكمان هون كتير غالي. Okay, now, as per usual, we will break up the dialogue in bits so you can participate in it. Have fun! Khida starts by saying, "So, Khadi, what is your favorite color of suit?" Or, literally, "What, Khadi, what color of the suit of the favorite for you?" شو يا غدي؟ شو لون البدلة المفضلة عندك؟ شو يا غدي؟ شو لون البدلة المفضلة عندك؟ Ghadi says, I really don't know. I like all colors. It also depends on what time. والله ما بعرف، بحب كل الألوان، كمان حسب بأي وقت. والله ما بعرف، بحب كل الألوان وكمان حسب بأي وقت. He then continues, And you, what do you think? Which color looks good on me? To say looks good on me, referring to a color, you can say, بيلبق لي. بيلبق لي. Here is the phrase again. And you, what do you think? Which color looks good on me? وانتي شو رأيك؟ أي لون بيلبق لي؟ وانتي شو رأيك؟ أي لون بيلبق لي؟ She then answers, how am I supposed to know? All right, try this dark blue Hugo Boss suit, and after that, we will see. أوف، وكيف بدي أعرف؟ يلا قيس هيدي بدلة هيوغو بوس الكحلية وبعدين منشوف. أوف، وكيف بدي أعرف؟ يلا قيس هيدي بدلة هيوغو بوس الكحلية وبعدين منشوف. Ghadi panics a little and says, Dark blue? Me? Never. It's not possible. I never wore any dark blue in my life. To say not possible or unbelievable, you can say مش ممكن. كحلي؟ أنا أبدا مش معقول، ما لبست كحلي أبدا بحياتي. كحلي؟ أنا أبدا مش معقول، ما لبست كحلي أبدا بحياتي. Ghida doesn't understand his commotion and tries to make him reason a little by saying, What's wrong with you? Just a moment, I think that color will look very good on you. Do you remember how to say, What's wrong with you? شو بك؟ شو بك؟ Now, لحظة. It means just a moment. So if you put شوي after it, what do you get? Just a little moment or just a bit. So now here's the phrase again. What's wrong with you? Just a moment. I think that the color will look very good. شو بك؟ لحظة شوي، بفتكر بيلبق لك كتير هيدا اللون. شو بك؟ لحظة شوي، بفتكر بيلبق لك كتير هيدا اللون. She then continues to reassure him by saying, For sure, it will turn out beautifully. That's my opinion. Now go and change your clothes. Literally, she says, Enough. It turns out beautiful. That's my opinion. Now go change your clothes. خلص تطلع حلوة، هيدا رأيي. يلا روح غير تيابك. خلص تطلع حلوة، هيدا رأيي. يلا روح غير تيابك. He gained control over his nerves again and says, Okay, let's go. But first of all, I want to look for a second suit of a different color. What color do you recommend me? To say second in its feminine form, you say, تانية. And to say you recommend me, you can say, تنصحيني. تنصحيني. Here's the sentence again. Okay, let's go. But first of all, I want to look for a second suit of a different color. Which color do you recommend me? طيب يلا، بس قبل بدي فتش على بدلة تانية غير لون. أي لون تنصحيني؟ طيب يلا، بس أنا بدي فتش على بدلة تانية غير لون. أي لون تنصحيني؟ Ghida starts to get annoyed at Ghadi's indecisiveness and says, What, you don't have an opinion? Really unbelievable. شو ما عندك رأي؟ عن جد مش معقول. شو ما عندك رأي؟ عن جد مش معقول. He defends himself, saying, But you know, I mean, today is the first time in my life I buy formal clothes. Come on, please. بس بتعرفي اليوم أول مرة بحياتي بشتري تياب رسمية. إذا بتريدي يلا. بس بتعرفي اليوم أول مرة بحياتي بشتري تياب رسمية. إذا بتريدي يلا. She answers by saying, Okay, do you see that black Giorgio Armani suit? طيب شوف هيدي بدلة جورجيو أرماني سودا. طيب شوف هيدي بدلة جورجيو أرماني سودا. Hadi sees it. Yes, that one is beautiful. إيه هيدي حلوة. إيه هيدي حلوة. Ghida continues, What? You don't want to try it on? You need to try it on first to see how it suits you, and then we'll talk. شو ما بدك تقيس؟ لازم تقيس بالأول كيف بيطلعوا عليك وبعدين بنحكي. شو ما بدك تقيس؟ لازم تقيس بالأول كيف بيطلعوا عليك وبعدين بنحكي. Okay, 1 minute. We will start with the black one, says Khadi. يلا دقيقة رح بلش بالسودا. يلا دقيقة رح بلش بالسودا. After Khadi comes out of the changing room, Ghida is impressed by the result. Well, well, you look like the bank manager. This color really suits you well. It's very masculine, and now you please me. والله والله تشبه مدير البنك. عن جد بيلبق لك هاللون وهالبدلة وكتير رجالية. هلأ انت بتعجبني. والله والله تشبه مدير البنك. عن جد بيلبق لك هاللون وهالبدلة وكتير رجالية. هلأ انت بتعجبني. Khadi is flattered and says, Ooh, thanks, darling, but don't we have to look for socks, shoes, and shirts? To say socks, shoes, and shirts, you say, كلسات صبابيط وقمصان. كلسات صبابيط وقمصان. أوه يسلموا حبيبتي، بس ما لازم نفتش على كلسات صبابيط وقمصان؟ أوه يسلموا حبيبتي، بس ما لازم نفتش على كلسات صبابيط وقمصان؟ She concludes this part of the conversation by saying, Not everything from the same shop. Come on, we look for other shops. And also, this one is very expensive. مش كل شي من نفس المحل. يلا نفتش بغير محلات، وكمان هون كتير غالي. مش كل شي من نفس المحل. يلا نفتش بغير محلات، وكمان هون كتير غالي. Now, enjoy this conversation. Sit back and relax. شو يا غدي؟ شو لون البدلة المفضلة عندك؟ والله ما بعرف، بحب كل الألوان، وكمان حسب بأي وقت. وانتي شو رأيك؟ أي لون بيلبق لي؟ أوف، وكيف بدي أعرف؟ يلا قيس هيدي بدلة هيوغو بوس الكحلية وبعدين منشوف. كحلي؟ أنا؟ أبدا مش ممكن، ما لبست كحلي أبدا بحياتي. شو بك؟ لحظة شوي، بفتكر بيلبقلك كتير هيدا اللون. خلص بتطلع حلوة، هيدا رأيي. يلا روح غير تيابك. طيب يلا، بس قبل بدي فتش على بدلة تانية غير لون. أي لون تنصحيني؟ شو ما عندك رأي؟ عن جد مش معقول. بس بتعرفي اليوم أول مرة بحياتي بشتري تياب رسمية. إذا بتريدي يلا. طيب شوف هيدي بدلة جورجيو أرماني سودا. ايه والله هيدي حلوة. شو ما بدك تقيس؟ لازم تقيس بالأول كيف بيطلعوا عليك وبعدين نحكي. يلا دقيقة، رح بلش بالسودا. والله تشبه مدير البنك، عن جد بيلبق لك هاللون وهالبدلة، كتير رجالية. هلأ أنت بتعجبني. أوه يسلموا حبيبتي، بس ما لازم نفتش على كلسات صبابيط وقمصان؟ مش كل شي من نفس المحل، يلا نفتش بغير محلات، وكمان هون كتير غالي. Well done! We hope you enjoyed today's lesson. We hope to have you back soon for the next lesson, Lesson 5.